Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Baro nga Agsapa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania? Unay met dayta nga ibagbagayon, sir? Isakitmo ti amom a baldado. Ken maysa, apay a pinaguardiaanyo ti mansion? Kua ngamin, sir. Adda managdakdakes a kayatna a takawan ni sir. Agsigsigurado laeng ni sir. Kayatmo a sawen, adda managdakdakes a napan dita? Kasta ngarud, sir. Kayat laeng nga ilisi ni sir ti mansion iti managdakdakes, isu a nangala iti guardia. Ngem apay ngarud nga uray siak ket saan a makastrak dita mansion? Saankayo a madanagan, sir. No matiliw ti managdakdakes, awanton ti guardia ditoy mansion. Inyuman kadin ni insan kadagiti pulis? Wen, sir. Ket nawayakayonto manen nga umay ditoy. Amangan kano ngamin no mairamankayo iti ibagbagak a managdakdakes. Salbag ketdi dayta met a managdakdakes. Buklis ti langgong. Ay, wen ngarud, sir. Talaga a buklis. Inawagam kadin ti insanmo a baldado? Saan. Ta kimmaro kano ti kasasaadna, kuna ti caregiverna. Kimmaro, kunam? Kayatmo a sawen, dandanin ti panangtagikuata iti negosio? Wen. Isu met la gayam a pinaguardiaanda ti mansion. Ta adda kano gayam managdakdakes a napan idiay. Kasta kadi? Isu met la gayam a. Ngem pinastrekdaka koma a. Saan kano a kayat ni insan a mairamanak. Isu a binilinna dagiti guardia. Dina la ammo nga uray sika ket adda madi a planom kontra kenkuana. Sirib laeng ti kasapulan tapno agsuerte iti biag. Ay, kaano ngata a maiggamanta dayta a suerte? Saanka unay nga apurado, sweetheart. Dandanin. Nangruna, ta kuna ti caregiverna a kimmaro kano ti kasasaadna. Ita ta makapagnaak manen, kayatko a yebkas kenka ti nalaus a panagyamanko. Apay nga agyamanka kaniak, ket pagrebbengak, ta isu ket ngarud ti trabahok, sir. Adu ti nagbalin a caregiverko, sakbay a sika. Ngem naidumdumaka. Apay koma a naidumduma a kunayo, sir? Gapu iti panangallukoymo kaniak nga agpaimbag, isu nga inka gumaak ti amin. Lipatenyon daydiay, sir. Ti pagsayaatan ti negosioyo ita ti sanguenyo. Ala, pakisagana man ngarud dagiti awitek inton bigat. Alaenta amin dagiti papeles. Sige, sir. Awan parikut. Nalpasyo kadin nga inawagan ti abogadoyo? Wen, ket agsaganaka metten para iti umuna nga aldawta idiay opisina. Apay nga innugarmo dagiti make-upmo, manang? Adda kadi papanam? Mapankami kano ken ni sir idiay opisina. Ha? Kabaelanna kadin? Kabaelanna kanon. Ken saan met a nadagsen ti trabahona idiay opisina. Manang, dinamag kaniak ni Dick. No saannatayo ngata a papanawen ni sir, no maimbaganen? Namnamaek a saan. Ta kunana met a pagbalinennak kano nga assistantna idiay opisina. Ha? Agbalinka a mangopisina itan? Wen, adingko. Isu a dinak istorboen ta agpellesak. Masapul a saan a sinsinan ti langak a sumango kadagiti kaopisinaanna. Wen a, manang. Mangopisina, kunam man. Kaduam pay ti owner ken manager. Ala, inka ngarud kitaen ni Dick no ania ti ar-aramidenna. Nagpintaskan, Gertrude. Nakarubbuatka met. Ita ti ipapanmi idiay opisina, manang. Nalipatam kadin? Ah, ita kadin daydiay? Nalipatak pay ketdin. Rummuar siguro metten ni sir dita kuartona madamdama. Insaganakon idi malem dagiti aruatenna. Maikabilna met siguro ti korbatana. Kabaelanna met siguron. Makakuti met dagiti imanan. Isimpamto laengen inton rummuaren iti kuartona. Wen, manang. Nakasagana metten ti driver a mangitulod kadakami idiay opisina. Ania ngata ti makuna dagiti empleados? Dida ninamnama a mapan ita ni Sir idiay opisinana. Nangruna daydiay a Sir Ruben. Pati ti kaayan-ayatna nga agnagan kano iti Myla. Ha? Ay, nagtaeran ni Sir. Ay, bangking ti korbatana. Good morning, sir. Agurayka ta itarimaanko pay ti korbatam. Bangking ngamin. Good morning, Gertrude. Nagpintaska ita. Ay, uray dakayo met, sir. Nagtaerkayo. Nagmayat a buya. Agbagbagaykayo la ketdin. Tartarimaanen ni Gertrude ti korbatayo, sir. Bangking ngamin, manang. Isu nga intarimaanko. Diak ngamin naisimpa a naimbag. Uray no ania ditan. Basta agbagbagaykayo la unay. Ay, ni manang met. Awan lat dina masasao. Intayo kadin, sir? Wen, sika ti mangiggem iti tulbek. Sikanto ti manglukat iti opisinak. Saan pay unay a makagaraw dagiti imak. Okay, sir. All the time. Nakarikep pay dagiti opisina dagiti kakaduak. Kayatyo a sawen? Datayo pay laeng ti kasapaan, sir? Wen, kastoy gayam ti aramidda no awanak. Maladawda a sumrek. Rumbeng koma nga addadan, ta dandanin alas 8 iti bigat. Ala, lukatam dayta a ruangan. Dita ti opisinak. Ibilinko a mapanda amin idiay conference room. Idiaytayo nga agkikita. Kaduata ti abogadok. Okay, sir. Lukatak ngaruden. Ha? Sir, nagtapok. Aguraykayo ta punasak dagiti lamisaan ken computer. Bay-am, awagak ti janitor. Pati idiay janitor's office, awan sumungbat iti intercom. Diaske dagitoy a tattao. Saankayo koma nga agpungtot, sir. Umuna pay laeng nga aldawyo ita. Dayta ngarud, umuna pay la nga aldawko ditoy, ngem makapa-stress. Ne, apay a nakalukat ti opisina ni Baldado? Amangan no impaдаlusna iti janitor. Ita man pay a malagipna a padalusan ti opisinana. Nagtapok siguro, ta nabayag a saan a nalukatan. Ala, umunegta metten iti opisinata. Ni, ania daytoy naikabil iti ruangan a notice? Ni, "Proceed to the conference room." Ni. Asino ti nangikabil dita? Oh. Babaen iti tawa a sarming, madlaw nga adun ti tao idiay uneg. Ni, apay ngata? Oh, siak ti kangatoan ditoy opisina, kabayatan nga awan ni Baldado. Ngem, asino ti nagpa-conference? Inta ngaruden a, tapno makita no asino ti pagungtam. Simmangpetka met laengen, Ruben. Itay sumangpetkami, nakarikep pay amin nga opisinayo. Oh, insan, addaka ditoy? Kasano a napasamak daytoy? Kuna ti caregiver-mo a kimmaro ti kasasaadmo. Isu a nagabusokan, ket saka la sumangpet no kaykayatmo. Kua, insan. Na-traffic kami laeng ken ni Myla. Kabayatan ti kaawanko, adda dinutokak a nangi-record ken nangi-video kadakayo. Agparparang nga adda saan a mapagtalkan kadakayo. Nangruna unay kenka, Ruben. Ania koma ti ebidensiam? Adu ti ebidensiak. Aminkayo a nakaaramid iti anomalia. Ag-resign kayon. Ta no saan, idarumkayo. Ay, Saan koma met a kasta, insan, sir. Saanka a makapaglibak. Cellphone ti kaanakam ti inusarmo a nangballaag iti caregiver-ko. Ah? Nangballaag? Ni, diak ammo dayta nga ibagbagam. Aglibakka kadi pay wenno idarumka? Saankan a makapaglibak, ta impaimbestigarko amin. Kasano pay itan, sweetheart? Maawananta kadin iti trabaho? Oh, imbilinna metten nga alaenta dagiti gargaretta ditoy opisina, ta pumanawtan. Sapay adu ti utangko, gapu ta ninamnamak a sika ti agbalin a manager. Uray siak ngarud. Adu met ti utangko. Uy, nagbiagak a kasla milionario. Ngem ita, kasanon? Dakkel a parikut ita daytoy. Sapay adda taningna ti panagbayadko. Maidarumak ngata. Uy, agpadata a maipasungalngal iti parikut. Madanaganak unay. Apay ngamin a naaramidta ti kastoy? Uy, agbabawiak itan. Ngem, nalpasen ti amin. Saanen a maibabawi. Uy, masapul nga agbalbaliwtan. Manang, kumusta ti ipapanyo idiay opisina? Ay na, kaslada nakakita iti al-alia idi nakitada ni Sir. Dida ninamnama a makapagnan. Wen ngarud, ammom, nag-resign a dagus diay kasinsinna a rupat kuarta. No asino pay ti kabagianna, isu pay ti traidor. Ket gapu dayta iti pirak. Ngem ita, ad-addan a naawanan. Naikkaten iti trabahona. Isu a madi ti naagum iti pirak. Talaga a madi, adingko. No ipulangtayo ti biagtayo iti namarsua, saantayo a maitugot dayta a kuarta wenno aniaman a sanikua. Wen a, manang, an-anuem ti adu a pirak no maipuruakkanto met idiay impierno? Gertrude, sika ti asistantko idiay opisina. Mabalin kadi a sika ti agbalin a reyna ti pagtaengak? Reyna? Kasano koma ti panagbalinko a reyna, sir? Nabayagen nga agayatak kenka. Ngem awan lat kiredko a mangibaga. Agayatka iti maysa laeng a kas kaniak, sir? Nalidem ti lubongko idi nabaldadoak. Ngem idi addakan ditoy mansionko, in-inut a rimmaniag ti nalidem a lubongko. Karbengak nga aramiden daydiay, ta trabahok ket ngarud, sir. Binayadam ti serbisiok. Rumbeng laeng met a bayadanka, ta nagtrabahoka ket ngarud. Awan trabaho nga awan met supapakna. Naimbag a bigatyo, Sir Charles. Kasta met, Dick. Adda man damagek? Ha? Kayatnak kadi nga agbalin a dadim? Ha? Daddy? Mabalin met, sir. Awagankayo latta iti daddy, imbis a sir. Nagsingpetkayo ngamin. Allukoyem ngarud ni mamim tapno sungbatannakon, ket agbalinakon a dadim. Ha? Sungbatan? Ania ngay ti isungbatna? Ibagam ken ni mamim a kayatnak nga agbalin a dadim. Maawatannan daydiay. Ay, kasta gayam. Sige, innak ngarud ibaga ken ni Mami. Apay nga agdardaraska nga immay ditoy? Mami, kiddawek koma a sungbatam ni Sir, ta kayatko nga agbalin a dadik. Dick, ammom kadi ti sasawem? Ammok a, Mami. Please, Mami. Kayatko ni Sir Charles nga agbalin a dadik. Saanmo kadi a kayat ni Sir Charles? Kayatko, ngem masapul a tingitingek pay a naimbag. Sakbay nga... Mami, ay-ayatem kadi met ni Sir Charles? Kua, saanko nga inaramid amin a kabaelak nga agimbag, no saanko nga ay-ayaten. Ay. Nangngegko daydiay. Saankan a makapaglibak. Ha? Kablaawankayo, sir, ma'am. Agyamanak, ngem dinak awagan iti ma'am, manang. Kas koma lattan iti sigud nga awagmo kaniak. Ngem nagbalinkan nga asawa ti boss ko. Uray pay, manang. Kayatko latta ti sigud nga awagmo. Ah? Kablaawanka, gayyem. Maysakan a reyna iti mansion. Dinak man awagan iti reyna. Agyamanak iti kablaawmo, gayyem. Kablaawankayo a dua, Daddy, Mommy. Agyamanak unay kenka, bassit a prinsipe. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Baro nga Agsapa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.